latsa hpunau ni e, tinang asak marai manu shadan hte nga let, rau chyawm shakut sa ga. Jam madi ai myit ni hte madi shadaw nga yang, anhte a Wunpawng mungdan, ngwi pyaw simsa rai taw wa lu na. Wunpawng amyu sha ni wa, ginding ga ni nan kaw na let, ban hte ban nga pra hkrang hkrat wa sai. Daw kana mayu, dama htunghking ni hte, kahpying gumding hpang jawm la htam let, galu kaba wa sai let. Garai chyeju gwi tsup ai, hkum dingdek n bung ai asak ningja, yawng hpe jaw ya sai le, myit dum chye nga ga. Tinang sat ai shara, tinang gwi gwi shan sap, Wunpawng mung hpe myit hkrum myit ra le, makawp maga sa wa ga. Grit ai tsaw ai lam hpe, shinggyim myit ni hte, hkum lata nga sa hpunau ni e, tinang asak marai manu shadan hte nga let, rau chyawm shakut sa ga. Jam lati ai myit ni hte madi shadaw nga yang, anhte a Wunpawng mungdan, ngwi pyaw simsa rai jat wa lu na. Grit ai tsaw ai lam hpe, shinggyim myit ni hte, hkum lata nga sa hpunau ni e, tinang asak marai manu shadan hte nga let, rau chyawm shakut sa ga. Jam lati ai myit ni hte madi shadaw nga yang, anhte a Wunpawng mungdan, ngwi pyaw simsa rai jat wa lu na. Anhte a Wunpawng mungdan, ngwi pyaw simsa rai jat wa lu na. Chyeju kaba sai. Dai ten hta jahkring mi mungga jahkring madat la ga, ya aten ma minit 20 dang lu ai laman e. Chyum daw langai mi shawng hti mayu ga ai. Dai Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 6. Ndai hta e, mu yang anhte ni ndai screen kaw na rau jawm hti yu ga. Lam shagu hta shi hpe adum nga u. Shing rai yang, shi na a lam shading na ra ai. Anhte Hkristan ni hta e, dai ni gaw i madung dat na tsun mayu ai gaw, anhte Hkristan ni hta e nga nan, nga ra ai myit masat masum hpe jahkring mi, ndai aten lu ai laman e jahkring mi sakse hkam mayu ai rai nga ai, myit masat masum nga ai, mindset masum. Ga gaw di nga tsun ai. Ga shadawn ngu ga, anhte ni hpe Karai Kasang gaw woi awn ya ai. Anhte ni hpe Karai Kasang gaw bau sin ya nga ai, woi awn ya nga ai, karum ya nga ai, lam shading ya ai. Anhte ni gaw galoi mung chye ai. Anhte ni hpe Karai Kasang gaw kabaw galaw ya ai ta? Lam shading ya ai nga tsun ai, lam shading ya ai. Rai timung le, Karai Kasang gaw masha shagu hpe lam shading ya ai n rai nga ai. Kaning re ai masha hpe sha lam shading ya ai ta? Karai Kasang gaw shinggyim masha mahkra hte hpe lam shading ya ai n rai. Kaning re ai masha hpe lam shading ya ai ta? shading ya ai n rai i, hkra hte hpe lam shading ya ai le, n rai i, koi, ya, Karai Kasang gaw masha shagu hpe lam shading ya ai n rai, bai nga wa ai wa i deng. Re, Karai Kasang gaw masha shagu hpe lam shading ya ai n rai. Kaning rai masha hpe lam shading ya ai ta? Ndai gaw ga da ai. Lam shagu hta shi hpe adum nga u. Lam shagu hta kaning rai gara hku byin ra ai ta? Karai Kasang hpe adum nga u, nga tsun ai i. Ndai Korea hku, English hku hti ga nga yang gaw, Karai Kasang hpe masat u da, masat u, ngu majaw gaw hpa da. Ndai gaw Karai Kasang galaw ai rai sai. Ndai gaw Karai Kasang sha-ang ai re, ai, ngai hpa na ndai ning re nam mare gaw magam gun ra na ta? Ngai hpa na ndai gaw nga ra na ta? Ngai hpe ning re hpa na galaw shangun ai ta? Ai ta, dai sha, anhte gaw kaning re myit rawng ra ai ta? မှတ်ပြုပါ၊ ဝန်ခံပါ။ Karai Kasang hpe nang hpa da masat ra ai. Dai rai yang, dum ai gaw, shut gaw n shut timung, i loi mi, lachyum wa loi mi hpa ai zawn e hkam sha ai le i. Karai Kasang hpe anhte ni hpa galaw ra ai ta? Karai Kasang hpe ခံရမယ်၊ အသိအမှတ်ပြုရမယ်။ Lam lagaw Karai Kasang ngai hpe hpa shangun shaga mayu ai, ndai majoi byin ai, ndai. Dai zawn e Karai Kasang hpe anhte ni gaw adum nga ai shaloi, masat ai shaloi, dai zawn e wa hpe Karai Kasang gaw hpa di ya na ta? Lam shading ya na, nga tsun ai. Rai timung, anhte ni gaw Karai Kasang hpe na mas, rai timung, anhte ni gaw Karai Kasang hpe kamhpa mai, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat le asak hkrung, anhte ngai hpra hte gaw, ndai zawn e myit masat nga ra. Nambat langai gaw hpa da, Karai Kasang hpe အသိအမှတ်ပြုတဲ့၊ ဝန်ခံတဲ့, masat ra, Karai Kasang hpe dum ra, shaloi she hpa byin wa na ta? Karai Kasang gaw anhte hpe lam shading ya na, woi awn ya na rai nga ai. Nambat lahkawng, langai bai matut na hti mat wa ga, Chyum daw naw chyeju hte naw madun ya rit. Chyum daw, ndai gaw. Ya, ndai. Ningpawt Ninghpang laika. Daw kaba 26, daw kaba 42 kaji 26 kaw na 27 hta e. Ndai gaw kaning re Chyum daw lawm ai ta nga yang gaw, galu ai i hti mat wa shaloi gaw, ndai kaji ashe sha hti mayu ai. 28 hpe sha hti la, hti yu ga, dai yawng hkra hti yang gaw, loi mi galu ai majaw, kaji 28 hpe sha. Ndai gaw rau jahkring mi hti yu ga, rau sha. Dai rai nna, shi gaw kahpu kanau ni hpe, nye a gumhpraw bai bang ya ai mihkra, gumhpraw bai bang ya mihkra, dai gaw jan mahka e rawng ai, rawng nga li ai, ngu nna tsun wu ai. Shaloi shanhte myit mat mat nna hkrit gari let, Karai Kasang anhte hpe galaw ai ndai gaw hpa rai nga ai i, nga nna shada da tsun let mau nga ma ai. Ndai gaw madung tsun mayu ai Chyum daw ga si gaw hpa baw ta nga yang, ndai gaw, Karai Kasang anhte hpe galaw ai ndai gaw hpa rai nga ai i? Karai Kasang anhte hpe galaw ai ndai gaw hpa rai nga ai i? Karai Kasang ngai hpe ning rai jahkrum ai gaw hpa rai nga ai i? Ndai zawn e myit nga ra ai, anhte Hkristan ni hta grau nna anhte i kamsham ai ni a myit masin hta e. Karai Kasang ngai hpe ndai gaw Karai Kasang hpa baw yaw shada ai rai sai i? Karai Kasang hte matut mahkai ra ai, anhte a myit masin hpe. Anhte ni a myit masin hpe, Karai Kasang, anhte hpe Karai Kasang galaw ai ndai gaw hpa rai nga ai i? Anhte gaw lama ma hka shangun u ga, manghkang byin ai shaloi lama ma i, shada da, n ru n ra byin wa ai shaloi, hpa shi ngai hpe hpa baw na ndai hku tsun ai ta? Hpa baw na ning re machyi makaw mayak manghkang byin wa ai ta? Ngu nna ndai masha hte matut manoi ai, masha hte matut ai ni, shi ndai hku tsun ai majaw, shi ndai hku galaw ai majaw, anhte ni gaw hpa baw da, yawng hkra hte wa kadai hte matut mayu ai ta? masha shada da anhte ni gaw dai hku le matut mayu ai. Nambat langai mi tsun mat wa, Karai Kasang hpe anhte ni gaw masat ra ai. Nambat lahkawng gaw hpa ta, anhte a myit masin gaw kadai hte matut ra ai ta, Karai Kasang hte matut ra ai. Karai Kasang hte matut mahkai ra ai. Anhte gaw masha hte, nang ndai shi ndai hku galaw ai majaw, ngai ndai hku byin ai le. Shi wa ngai hpe, ya hku ngu na, chye na shut sam ai law. Sara ndai ngai hpe chye na shut sam ai. Ngai na hpung salang shi ngai hpe chye na shut sam ai. Ndai hpung salang hte anhte ni wa shada da myit masin matut ai n re sha, anhte a myit masin gaw kadai hte matut ra ai ta? Karai Kasang hte myit masin matut ra. Mi hti mat wa ai Chyum daw hta e, Yawsep a kahpu ni rai nga, Yawsep a kahpu ni gaw gumhpraw la nna, dai Egutu mungdan de hku hku ai majaw le i? Hku hku ai majaw gara de sa wa ai ta? Egutu mungdan de sa wa ai. Hku hku ai majaw Egutu mungdan de sa wa nna, dai gumhpraw ni hte mam grai law sa mari na, Egutu mungdan kaw na Hkanan mungdan de bai wa ai, dai lam dingdung kaw she, shanhte a n-gu bu ri kaw wa, kachyawng hta hpaw yu shara baw mu ai ta? Gumhpraw sumbu bai tam mu ai. Ha nang, ngai na n-gu bu ri, mam bu ri, ndai gaw hpa baw kadai bang ya ai ta? Shanhte shada da tsun ai n re gaw, nang bang ya i? Ngai na sumbu gaw hpa baw na ndai hku sa bang tawn da ya ai ta? Shan nau ni shada da dai hku, masha shada da dai hku ashe shaloi gaw grau na shut mat ai le i? Shaloi gaw, dai shaloi ndai Yawsep a kahpu ni gaw kadai, nang bang ai i, hpa baw na ndai gaw ndai hku bang ya ai ta? Dai hku tsun yang grau na manghkang gaw grau shut mat sai. Kadai hte matut mahkai ya ta nga yang, Karai Kasang anhte hpe galaw ai ndai gaw hpa rai nga ai i? Karai Kasang ndai hku hpa baw na anhte ni hpe shabyin ai i? Karai Kasang anhte ni hpe hpa baw sharin shaga mayu sai kun? Ndai shi a myit masin wa Karai Kasang hte matut mahkai ai shi a myit masin gaw. Rai timung, anhte ni gaw masha shada da, dai hku lata layung madi mayu ai, mara shagun mayu ai, ngai na madu wa ndai hku byin ai majaw re, ngai na madu jan ndai hku byin ai majaw re, hpung salang shi ndai hku tsun ai majaw re, ngai na manang wa ndai hku tsun ai majaw re, ngai gaw masha shada da, lata madi ai n re sha, kadai hte myit masin matut mahkai ra ta? Karai Kasang hte myit masin matut mahkai ra ai. Yawsep a kahpu ni gaw shanhte shada da mara shagun hkat yang gaw, n ngut mat sai, ngai shut ai, nang jaw ai, nang jaw ai, ngai shut ai, ngai jaw ai, nang shut ai, dai hku shada da hparan yang gaw, grau na manghkang dai wa grau shanut mat sai. Dai shaloi kadai hte matut mahkai ra, oh, Karai Kasang, Karai Kasang anhte hpe galaw ai ndai gaw hpa rai nga ai i? Ndai Chyum daw grai ahkyak ai. Anhte, ndai Yawsep a kahpu ni gaw, shanhte shada da mara shagun hkat ai n re. Ngai jaw ai, nang shut ai, dai hku shada da shut ai, jaw ai, dingrang, hpa da, ningdang hkat taw nga ai n re. Masha shada da jaw ai, shut ai, ningdang hkat taw ai n re. Shanhte a myit masin gaw, oh, Karai Kasang, ya an nau ni hpe, Karai Kasang anhte ni hpe hpa baw sharin shaga mayu sai kun? Dai zawn e, shanhte a myit masin gaw Karai Kasang hte matut mahkai ai. Ya, nang gaw, anhte mungga madat taw nga ai, nu wa hpunau ni ma, chyeju de, hkan tsun yu ga, Karai Kasang ngai hpe, Karai Kasang anhte hpe hpa galaw, Karai Kasang anhte hpe hpa galaw ai, sorry, sorry. Dai gaw. Ndai gaw, Karai Kasang anhte hpe galaw ai ndai gaw hpa rai nga ai i? Chyeju de hkan tsun yu ga. Karai Kasang anhte hpe galaw ai ndai gaw hpa rai nga ai i? Ndai myit nga ra anhte ni. Mara masha shada da hpe lata madi ai n re sha, shi majaw, nye majaw, n re, ngai jaw ai, nang shut ai, dai hku jaw ai shut ai hkum ningdang taw, hpa baw da, Karai Kasang hte anhte ni matut ra anhte myit masin. Shaloi she, anhte a shut ai shanut ai ni gaw yawng yeng seng kau mai ai. Karai Kasang anhte hpe galaw ai ndai gaw hpa rai nga ai i? Hpa baw na ngai hpe ning rai jahkrum ai ta? Karai Kasang hte matut mahkai ai shaloi wa, anhte a myit masin, anhte a myit masin gaw nhtoi htoi wa lu ai rai nga ai. Ya, lani mi na aten hta e, Sara kaba Ock Soo Park hpe ndai, grai mying kaba ai American pastor langai mi wa san ai. Sara kaba Ock Soo Park gaw hpa baw tsun ai ta nga yang gaw, ngai gaw mara n nga ai, chyoi pra ai wa re, ngu tsun ai. Shaloi wa shi n chye na ai, dai American pastor wa gaw, American hpung up kaba rai nga ai shi gaw, Dai American hpung up kaba wa gaw, sara kaba Orson Pratt gaw tsun ai le, ngai mara n nga ai, ngai gaw chyoi pra ai wa re ai ngu tsun ai shaloi wa, ndai American pastor wa gaw, sara kaba e, nang gaw mara n nga ai, chyoi pra sai, chyoi pra sai, nga tsun tsun re ai, ngai n chye na ai. Chyum laika hta e kaning nga chyum laika lawm ai ta? Dinghpring ai n nga ai, langai ma n nga ai. Chyeju hte dai Chyum daw jahkring mi rau jawm hti yu ga, Roma laika, daw kaba 3, kaji 23, kaji 10. Roma laika, daw kaba 3, kaji 10. Dai gaw, laika hta mung dinghpring ai wa n nga ai, langai mi pyi n nga ai. Rai sa, chyeju kaba sai. Sara e, sara kaba Orson Pratt e, nang gaw chyoi pra ai, chyoi pra, kaning rai chyoi pra ai, Chyum laika hta chyoi pra ai wa n nga ai, langai pa n nga ai nga tsun ai le, nang hpa baw na chyoi pra ai nga tsun ai ta? Nang mara n galaw ai i? Nang masu tsun ai lam n nga ai i? Nang, dai zawn re hpa baw ta, ra marin ai myit, ngang kayut ai myit n nga ai i? Nang mara galaw mayu ai, nang mara galaw ai lam n nga ai i? Masu ai kalang ma nang n masu ai i? Tara kanu shi tawt lai ai lam n nga ai i? Ngu na bai san ai hku rai nga, ndai pastor wa gaw sara kaba Orson Pratt. Sara kaba Orson Pratt gaw shaloi hpa baw tsun ai ta? Rai sa, dai ni ndai Chyum daw, ndai ya mi tsun ai ni hpa baw hta n nga majaw timung, ya tsun na ndai gaw ahkyak ai rai sa. Ya she grau ahkyak ai ga si tsun mayu ai. Rai sa, sara kaba Orson Pratt gaw hpa baw bai tsun ai ta? Anhte ni gaw Chyum laika hpe chye na ai shaloi, nnan ka-ang ngut kre ai ten du hkra yawng hpe hpawn nna, ga hku na, hpawn di di, yawng hkra matut manoi let chye na ra ai. Nkau daw chyen sha chye na yang gaw, chye na shut chye ai. Chyum laika hpe ningpawt ninghpang laika kaw na le, Yawhan na shingran laika du hkra, nnan ka-ang ngut kre ai ten du hkra mahkra hti nna, yawng hkra hpe matut mahkai nna chye na ra ai. Chyum laika hpe nkau daw chyen sha chye na yang gaw, hpa baw byin taw nga chye ai ta? Chye na shut taw nga chye ai. Ai sara nang tsun ai, n shut ai jaw ai. Chyoi pra ai wa n nga ai, langai ma n nga ai. Dai gaw, dai ni na Roma laika daw kaba 3 kaji 10 hta e lawm ai hte maren, dinghpring ai wa n nga ai, langai mi, langai mi pyi n nga ai, chye chyang ai wa n nga ai, Karai Kasang hpe tam ai wa mung n nga ai, dai ga n shut ai teng ai. Chyoi pra ai masha langai ma n nga ai nga, chyoi pra ai masha n nga ai teng ai, yawng hkra hte gaw hpa baw byin ai ta? Mara nga ai hkrai sha re, mungkan ga ntsa na shinggyim masha mahkra hte gaw hpa baw nga ai hkrai sha re ta? Mara nga ai hkrai sha re teng ai, dai ga n shut ai. Rai sa, Chyum daw, Chyum laika nkau daw chyen gaw, dai zawn re Chyum daw lawm ai. Rai sa, matut nna Chyum laika bai hti yu ga, Roma laika daw kaba 1 hta e mung, kaning rai Chyum daw bai lawm ai ta? Roma laika 1 daw kaba 1 de kaji 17 hta e gaw, kaning rai Chyum daw lawm ai ta? Dinghpring ai ni gaw makam masham hte asak hkrung na ra ai, nga na Chyum laika hta lawm ai. Roma laika daw kaba 1, jahkring mi hti yu ga. Roma laika daw kaba 1, kaji gaw hkra gaw, kaji 17 hta e. Jahkring mi hti mayu ai. Dai hta kaga, dinghpring ai wa gaw kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai. Rai sa, ndai Chyum daw jahkring bai tawn ga. Ya ndai gaw kaning re ga si bai lawm wa sai ta? Dai hta kaga, dinghpring ai wa gaw kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai. Dinghpring ai wa nga ai ga si bai lawm wa ai. Mi gaw dinghpring ai masha n nga ai nga ai ga si. Ya ndai daw kaba 1 gaw dinghpring ai wa ngu ai ga si lawm wa sai. Ya matut na naw hti yu ga, ndai ningpawt ninghpang laika daw kaba 7 hta e mung, ning nga Chyum daw lawm ai. Daw kaba 7 kaji 1 hta e. Shaloi Yehowa Noa hpe tsun wu ai gaw, ndai aprat na ni hta nye a man e nang dinghpring nga ndai gaw, ngai mu se ai majaw, da. Ya Noa hpe mung Karai Kasang gaw kaning nga tsun ai rai? Dinghpring nga ai, dinghpring nga ndai gaw, ngai mu se ai majaw. Nye a man e nang dinghpring nga ndai gaw, da. Dai majaw, ya ndai Chyum daw kaw ma kaning nga Chyum daw bai mu wa sai ta? Noa gaw Karai Kasang a man e dinghpring ai wa re nga bai tsun tawn da. Ngu jang, ndai Chyum daw hta e grai law rawng ai rai nga ai. Yaku a laika daw kaba 5 kaji 16 hta e mung, Yaku laika daw kaba 5:16 hta e mung kaning nga lawm ai ta nga yang gaw, chyoi pra ai ni a akyu hpyi ai nsen ga gaw da, grai, baw da, atsam ningja rawng nna, dai hti yu ga, Jinghpaw ga hku, gara hku ka da wa rai sai kun? Yaku laika daw kaba 5 kaji 16 kaw ma hti yu ga. Daw kaba 5 rai sa, kaji 16. Nanhte, Yaku laika daw 5 kaji 16, nanhte shamai shatsai hkrum myit ga, nanhte a yubak mara hpe shada da shapraw dan nna, shada da a matu akyu mara hpyi nga mu. Dinghpring ai, kaji 17 hta e she lawm ai, anhte Jinghpaw Chyum laika hta e gaw, dinghpring ai wa a hpyi nem ai ga gaw, shabyin lu na atsam law law rawng nga lu ai da. Dinghpring ai wa a hpyi nem ai ga, nga ya ndai Chyum daw kaw ma ning re Chyum daw bai lawm wa sai. Dinghpring ai wa a akyu hpyi ai nsen gaw grai kang ai, hku rai nga, kang ai. Dai ni tsun mayu ai gaw, sara kaba Ausbach gaw ndai American pastor wa hpe kaning nga bai tsun dat ai ta nga yang gaw, re, nang tsun ai n shut ai, Chyum laika hpe nkau daw chyen sha, chye na yang gaw, chye na shut taw chye ai. Chyum laika hpe gara hku chye na ra ai ta? Nnan ka-ang yawng hkra le, ningpawt ninghpang kaw na, Yawhan a shingran laika yawng hkra hpe matut mahkai nna, hpawng nna, hpawng nna chye na ra ai. Dai hku hpawng nna chye na yang gaw re, chyoi pra ai masha n nga ai yawng hkra mara nga ai. Dai Chyum laika hta chyoi pra ai masha n nga ai, yawng hkra mara nga ai. Okay, rai sa. Ya nambat lahkawng, ya chyoi pra ai masha nga ai, dinghpring ai masha nga ai. Ya ndai Chyum daw ni grai law, ngu jang, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 34 ram hta mung kaning nga Chyum daw lawm ai ta nga yang, dinghpring ai wa a akyu hpyi ai nsen hpe Yehowa Karai Kasang gaw madat ya nna, shi na ru yak jam jau mahkra kaw na hkye hkrang la na re, chyoi pra ai ni a akyu hpyi ai nsen hpe madat ya nna, shi a jam jau ru yak ai lam mahkra kaw na hkrang shaw la na re, nga na, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 34 kaw ma lawm. Ngu mayu ai gaw, hpa baw tsun mayu ai ta yang gaw, chyoi pra ai masha mung lawm ai, dinghpring ai masha ngu ai ga si Chyum laika hta grai law ka tawn da, dinghpring ai ni gaw hpa baw de asak hkrung na ta? Makam masham hte asak hkrung na re, nga tsun tawn da. Rai sa, ya dai ni, nambat langai, chyoi pra ai masha nga ai yawng hkra gaw hpa baw ta? Mara nga ai hkrai sha re, jaw ai. Nambat lahkawng, nambat lahkawng gaw hpa baw ta? Dinghpring ai masha nga ai hpe Chyum laika hta mu lu ai. Dai hta grau myit shang sha na lam re gaw hpa baw ta? Nambat masum. Dai zawn re, chyoi pra ai masha n re, mara nga ai, dinghpring ai n re, n dinghpring ai, mara nga ai masha tai wa, kaning rai nna me, dinghpring ai masha tai mat ai ta? Kaning rai nna, san seng chyoi pra ai masha tai mat wa ai ta ngu ai ndai hpa baw ta? Process ndai dai zawn re, mara nga ai masha, n dinghpring ai wa gaw kaning re di dinghpring ai masha tai mat wa ai ta, ngu ai, ning re ai, byin mat wa ai lam, galai mat wa ai lam, Chyum laika hta e ka tawn da ai. Grai mau na zawn re rai sa. Rai timung, shinggyim masha ni gaw, mara, chyoi pra ai masha n nga ai, yawng hkra mara nga ai, nga tsun tawn da, kaning rai nme, sara ni gaw chyoi pra ai nga nga wa ai ta? Ndai langai sha, ndai nkau daw chyen sha chye na taw yang gaw, chye na shut wa. Dai majaw, dai n chyoi pra, dai mara nga ai masha tai wa, kaning rai nme chyoi pra ai masha de gale mat ai ta, galai mat ai, ndai galai mat ai lam gaw Chyum laika hta nga lu ai. Dai hpe gaw mi tsun ai hte maren, ndai Roma laika daw kaba 3, kaji 23 kaw na 24 hpe jahkring mi hti yu ga. Roma laika daw kaba 3, kaji 23 kaw na 24. Kaning rai nme law, sorry. Kaning rai nme law, yawng yubak galaw ma ai hte, Karai Kasang a arawng sadang hpe dumhprut kau nna, kaji 24, jahpu n ya ai sha, shi a chyeju hte Yesu Hkristu a htingrai htingra ya ai a gawp e, dinghpring ai gaw du lu ma ai, du lu du lu na ma ai. Du lu manit dai. Chyum laika ndai, Korinhtu laika daw kaba, Korinhtu laika ni kaw shangun ai laika 1 daw kaba 6 kaji 11 hta ma di nga lawm ai. Chyoi pra ai de du lu manit dai. Dai ni tsun mayu ai gaw hpa baw ta nga yang re, nam kaji, Roma laika daw kaba 3 kaji 23 hta e gaw, shinggyim masha mahkra hte gaw mara galaw hkrup ai. Mara nga ai hkrai sha re, yawng hkra gaw gara de sa ra na ta, ngarai de sa na lam sha nga ai. Teng ai. Rai timung, dai gaw yep sha rai taw nga ai, kaji 24 hta kaning nga Chyum daw bai lawm ai ta? Dai sat re, mara nga ai masha ni wa, gara hku galai shem mat ai ta? Kaning rai di, dai mara nga ai ni gaw gara hku rai nna, chyoi pra ai de gale mat ai ta? San seng ai de gale mat ai ta? Dai zawn re lam hpe gaw, ndai yep sha rai nga ai. Daw kaba 3 kaji 23 gaw mara nga ai. Dai yep sha rai nga ai hpe wa, shinggyim masha ni wa, dai hpe wa, n chye na, n myit dum taw ai rai nga ai. Hpa baw na ta? Hpa baw na ta? Ndai grai ahkyak ai. Satan nat gaw dai hku shinggyim masha ni a myit masin hpe dai hku, hpa baw ta? Dai hku lale tawn da ya. Yep sha rai taw le, yep sha rai taw. Daw kaba 3 kaji 23 mara galaw ai mara nga ai, shinggyim masha mahkra hte mara galaw ai mara nga ai, dai hpe gaw kam nga ning lam e, kaji 24 hta e re teng ai, dai mara ni a majaw hpa baw di ya sai ta? Jahpu n ya ai sha, shi a chyeju hte Yesu Hkristu a htingrai htingra ya ai a gawp e, dinghpring ai kaw du lu ma ai, dinghpring ai kaw du lu mat sai. Anhte Myen hku mi hti hti, English hku mi hti hti, Korea hku mi hti hti, du lu na ma ai, du lu na ma ai n re sha, du lu manit dai nga ka dai. Du lu manit dai. Dai gaw, Jinghpaw Chyum laika kaw gaw, dinghpring ai kaw du lu na ma ai nga, du lu manit byin ngut mat sai, du ngut mat sai, du ngut mat sai. Hpa baw na du ngut mat ai ta? Yesu Hkristu a htingrai htingra ya ai a gawp e. Yesu Hkristu htingrai htingra ya ai a gawp e nga tsun ai. Yesu htingrai htingra, Yesu Hkristu htingrai htingra ai ngu ai gaw hpa baw dachyum hpe tsun ai ta? Ya, ndai gaw grai ahkyak ai. Ndai ga si ahkyak ai. Daw kaba 3 kaji 24, Yesu Hkristu a htingrai htingra ya ai, ndai ga si ahkyak ai. Htingrai htingra ya ai lachyum gaw hpa baw tai yang, galai ya ai, si hkam ya ai. Yesu si hkam ya ai majaw, mara galaw ai, mara nga ai teng ai, dai mara a majaw, Yesu gaw htingrai htingra ya ai, hpa baw ta, Yesu si hkam ya ai. Hpang jahtum hku na Chyum daw langai mi hti na hpungdim la ga, ndai Roma laika daw kaba 3 kaji 23, 24 a lapran e, Yesu Hkristu htingrai htingra ya ai ngu ai gaw hpa baw lachyum ta? Isaiah laika daw kaba 53 kaji 6 hpe jahkring mi hti yu ga. Isaiah, Hesaya daw kaba 53, kaji gaw 6. Anhte yawng sagu zawn lam dam mat saga ai, langai hte langai tinang lam hkan mat ga ai, Yehowa chyawm gaw anhte mahkra a yubak mara hpe shi a ntsa e mara da nu ai. Yehowa chyawm gaw anhte shinggyim masha mahkra hte a, anhte mahkra a yubak mara hpe shi a ntsa, shi a ntsa ngu gade a ntsa ta? Ntsa mara kau sai. Ndai Chyum laika hpe kam yang gaw, anhte a mara gaw, anhte kaw nga na i, Yesu kaw du mat sai i, Yesu kaw du mat sai. A hpunau e, ni ba e, tsa ba e, sara e, sara kaba e, kam ai i, sa hpe kam ai i, kam ai sha nga, mungga kam ai i, kam ai, rai sa, mara ma nga, mara gaw nga ai i, mara mung nga ai. Chyum laika hpe hti yu ga le, mungga kam yang gaw mara naw nga na i, mara naw nga yang gaw mungga hpe kam taw ai i, kam taw ai i, tinang a myit hkam sha ai hpe sha naw kam taw ai i. Mara naw nga yang gaw, mungga hpe atsawm n chyoi shi ai, tinang a myit hkam sha hpe sha kam taw ai masha sha naw arai taw ai. Mungga anhte yawng sagu zawn lam dam mat saga ai, langai hte langai tinang lam mahkra a yubak mara a ntsa mara da nu ai. Gade a ntsa mara kau sai ta? Anhte a mara, anhte a mara mahkra gade a ntsa mara kau sai ta? Yesu a ntsa, shi a ntsa mara kau sai. Dai anhte a mara, anhte kaw nga na, Yesu kaw nga na, Yesu kaw du mat sai. Kam ai rai nga, naw nga na, n nga sa, da mat wa ya sai. Dai majaw, mi hti mat wa ai, Roma laika daw kaba 3, kaji 23, 24 a lapran e ndai chyum daw mu lu ai. Kaji 24 hta, Yesu Hkristu htingrai htingra ya ai ngu ai gaw, hpa baw ta, si hkam ya ai. Yesu wudang ntsa e si hkam ya ai asai. Ndai si hkam ya ai asai a majaw, anhte ni gaw mara nga ai, mara tsun shut galaw shut ai, tara kanu shi tawt lai ai ni rai timung, hpa baw byin mat sai ta? Chyoi pra ai de du lu mat sai. Gade daram Karai Kasang a shaman chyeju n rai ni? Anhte ni wa, dai majaw, Satan nat hkalau, Satan nat masu hkalyam tawn da ai. Daw kaba 3 kaji 23 mara galaw ai mara nga, dai gaw chye, yep sha, yep sha rai taw nga, kaji 24, ngai gaw mara nga ai teng, ndai timung, ndai mara a majaw Yesu si hkam ya sai, Yesu asai hkaw ya sai, nga mara, mara, ngai mara naw nga na i, n nga sai, hpa baw na ta, ngai akyang kaja ai majaw n re, ngai tara kanu shi lu shadik ai majaw n re, hpa baw na ta? Yesu si hkam ya ai, Yesu htingrai htingrat ya ai gawp e, jahpu n ya ai sha, chyoi pra ai de du lu manit dai, du lu manit dai. Chyoi pra ai de du lu saga ai, ngu dai ni, anhte ni gaw ndai mungga hpe hkap la kamsham ai shaloi chyoi pra ai masha tai sai. Dai majaw gaw, ndai mungga hpe anhte ni hkap la ai gaw, Karai Kasang hte myit shabawn langai sha re ai lam rai nga ai. Dai ni, ya, mungga gaw matut na tsun mayu lam gaw grai law nga timung, apyan wa ndai daram sha lu ai majaw, ya matut na Karai Kasang ahkaw ahkang lu ai shaloi, ndai hta grau nna i ndai pupu le le hkut krai hkra, hkawn hkrang hkra matut na sakse hkam mayu ga ai. Dai na, ndai, dai na na lamang, ndai daram mi tsun na hpungdim mayu ga ai. Ndai QP lamang hpe, anhte hpung salang rai nga ai, Sara Nsoi Sut Awng hku na QP nna hpungdim mayu ga ai. Chyeju madu Wa Karai Kasang, chyeju shakawn ai, Wa Karai Kasang e, ya dai nang ga de ma, na chyeju hte, na tsun na, hpaw lamang kaw na, mungga, na tsun na hkam na lum jaw ma chyeju shakawn ai, Wa e, anhte ni gaw Karai Kasang a arawng sadang bai tum hkrup kau ni rai nga ga ai. Rai timung, dai ni, anhte a arawng lailen akyang de n seng ai sha, Madu Yesu a marang e, dai ni anhte gaw shachyoi shapra ai, dinghpring ai ni hkrum mat ai, hkrum sagaw ai ni rai nga ga ai, Wa Karai Kasang e, dai majaw chyeju shakawn ai, Wa Karai Kasang e, ya ndai zawn re ai, anhte ni dinghpring ai masha tai lu ai, ngu anhte mara n galaw na ma n re ai, galaw na ma n re ai, Karai Kasang a chyeju san san ya majaw hte tai wa lu majaw ma chyeju shakawn ga ai, ndai lamang hpe ma, ndai zawn re na matut na galaw lu majaw ma chyeju shakawn ai, ndai Madu Yesu mying na chyeju shakawn ai, nang hpe hpungdim ga law, Wa Karai Kasang e. Amen. Amen. Yawng hpe chyeju kaba sai.